Hei, Olli on siin ja mis sa arvasid, et see paneme X-i käima aasta kokkuvõtte, ma müün selle maha, on sellest X-ist viimane video või? Ei. Nimelt, kui see video välja läks, siis Rasmuse tuttav töökaaslane kolleeg ütles, et kuule, aga sul on pihusti nagu pealt või sealt stutsid ümbert märjad, et äkki on pihustid lihtsalt lahti jäänud ja sellest on kogu ent. Nii et thanks kõigile, kes märkasid ja kommenteerisid seda, ehk siis see üks vana. Ja nüüd me siis hakkame lahti, vaatame, kas seal on mingisugune vahe, mis tuleb sisse ja äkki saame korda. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Äkki saame korda, a.k.a. mul on aku ikka omadega täiesti läbi, nii et jah. No mulle ei tea, et seda start-aku vaata, mis see sott maksab, seda ära endale osta. Et kui see iga päev iga aasta sõita selle autoga eriti. Ei no point on selles, et kui me saame ta korda, ma võin temaga sõita vabalt, mulle väga meeldib see. Lihtsalt ongi see point, et ma tahaks nagu maha müüa. Et aga ma võin temaga sõita samasti, aga ma ei saa nagu see kuu midagi teha. No. Ning kui praegu kõlavad asjad natuke teisiti, siis see on sellepärast, et meil on natukene kiire ja ma ei tea, kus kohas mu mikrofonid on, nii et tere tulemast tagasi kiviaega, kus ma kasutan oma telefoni mikrofoni. Loodame, et ei ole kõige hullem. Noh, me oleme 15 minutit siin olnud. Meil on kolla vähemalt ühest otsast lahti. Ja seekord kõikide pointidega. Kes ei tea, siis kuskile siia üles ma panen siis selle video, kus me eelisüte küünlad vahetasime, kui me viimane kord selle kolda maha võtsime. Ja mis kõik lollusid seal toimusid. Igastahes, ma loodan, ma olen kaadris. Miks me seda teeme, on see, et mul on probleem auto käivitamisega, eriti just külmast peast, aga natukene ka soojast peast. Ja kui me vaatasime neid eelisüte küünlaid, siis ise too hetk ei pannud tähele, kui me seda tegime küll, aga pärast poole videot monteerides või isegi tagantjärgi vaadates ma märkasin, et mul olid pihust ümbert natuke märjad. Ja nüüd, kui ma näitasin seda kuvatõmbist ka siis oma videos, kus ma rääkisin, kuidas mul aasta möödus sellega, selle turu kõige odavama X-iga, siis on see, et Rasmuse kolleeg mainis ära, et kuule, aga äkki on pihustid orud lahti lihtsalt. Nii et nüüd me kontrollime üle, mis need on, võtame lahti, vaatame, kuidas keermed on. Äkki saab tasuta korda selle käivituse, äkki kogu viga on seal. Muidugi arvestades seda, et auto on nagu 21 aastat vana, ega see ei pruugi olla kogu lahendus, aga samas me oleme siin teinud asju, mis on parandanud minu käivitust, aga näis, kas see on viimane sõlm või mitte. Ja kui ei saagi midagi paremaks, ega noh, hullu ei ole. Selles suhtes, et see auto praeguse momendiga on see, et ma panin ta müüki ja ta on mul mingi nädal aega müügis olnud ja keegi pole jõudnud seda vaatama, ei tea küll miks. Ja vaatame, äkki saab käivituse paremaks, muidugi aku on ikka veel läbi ja äkki saab natuke rohkem hinde küsida. Või siis hakkab häbi seda autot müüa ja sõidame edasi sellega, noh. Kunagi ei või teada. Sellepärast me oleme täna siin. Siin on hea.
lahti. Vaata, mul on need torud siin ees praegu. See on veidi nii, ja nüüd, et need kõik asjad alles oleks. Midagi on ees. Aga ma ei mäleta, kuidas see käis. siit poolt on vaba. Õlivarras jäi ette, midagi jäi räigelt ette, ma mäletan, aga... Ja, ma võtsin õlivarda käest ära. Pidi otse üles tulema. Midagi kukkus. Midagi kukkus, jah? Ei, siin on ikka midagi. Ei, see on põlt. See on ees. Ops. Kas ikka on põltid otsas? 3. Üks on kadunud vist. Kui sul on 4, jah? Mul on siin 3. Või 3, jah, õigemini. Jah, ja üks peab ka olema kadunud. See on kadunud. Ei. Siis on 2 kadunud sellisele, saad aru. Üks on puudu. Kaane oma. Tal on siin siuksed need, mis lähevad sisse laskele. Ja nad kukuvad siit august sisse tihti lugu. Kolvi otsa. Siis on need sees seal. Kui kadunud on. Välistatud ei ole, jah. Kus nad ikka olla saavad? Taaskord. No aga see oli mingi plastik või? Kumm ja alutihendus või see aluseip. Jah, üks on kaatsis. Nagu pahasti kaatsis. Sellepärast ta sinist välja ajaski usu. Ei, ta on nüüd praegu lahti võttes ära kadunud. Ja lamp. Sul on põhi all, jah? Mul on põhi all, jah. No, siis veel parem. Mul oleks ehk maha kukkunud, aga... Jaa. Siis ta on kuskil mootori vahel. Miskvõrst arvan küll, et ega ta sisse ei kukkunud. See oli puudu. Ma võtsin 3 teki järjest ja need peaks olema tegelikult siin. Okei, siis on see puudu. Jah. Okei, teise kolmanda vahel. Teise kolmanda vahel. Siis tohib see vabalt siin all ka olla. Kas sa näed midagi, kui sa lihtsalt üritad? Ma üritan näha. Sul on lamp seal otsas või? Jah. Ja sellega üritad näha? Okay. Mul ei ole endoskoopi ka. No nagu ikka. No järsüüti küll, kas vahetame need ka ära või? Kui me püsime on. Jaan äkki ikkagi on ta kuskil lihtsalt kadunud. No me panime tagasi kõik need ju. Ja mida on äkki ta kukkus? Aga augus ei ole kuskil või? Ei näe, ta läheb kurviga. Näpuga ei anna katsuda. Sinna aga ei... Tuleb viisalt pikk, jah. Oota, täpselt. Jah, proovi sellega. Otse on magnetiga sulle. Jah. Aga kas need üldse on magnetiga? Jep, neil on metalläär. On nii? Me sörkisime eelmine kord ka sellega, vaata. Ja millele te leidsite, millele ei olnud? Seal pool mingisugusel neil. Siin selle oma minu arust kukkus. Jah, sest et need 3 olid olemas ja need 2 olid siis see on siit. Ta ei läinud aga sisse, et siin oligi see teema. Ei mahu. Ei ülleb hästi. Oleks see, kus ongi ainult väike magnet otsas, eks ja siis oleks see teleskoop, või mitte teleskoop, vaid see... Endo. Ja tegelikult, kas sellist ei müüda järsku? Ikka müüks. Päris sellist kas mul seal on olemas? Mul on endoskoop, jah, mille otsa saab magneti panna. Näitad, see on 60 kilti seal pool. Tartus, jah. Ma kuulisin seda kukkumist. Ma kuulsin ka, aga see ei kukuks nii kõva paugu. Aga alla oled päris vaadanud või? Päris maas ei ole. Ratta ümbrused ja need ümber. Ta raisk veereb ju kuskil ümargune asi, see veereb ei tea kus. Põhjakatled ka ju ees kõik, siis ega ei näegi. Võta põhjakatte alt ära, järsku leiad üles. Põhjakatet on raskem ära võtta, kui see plukikaas maha võtta, ma arvan. Jaa, küll, jah. See põhjakatte on nii värdest on siin all. Siin pool ei ole.
Miks meil alati sama põllu juhtuma? No seekord on vähemalt, seekord on see, et me teame, et seal peab olema. No, seda küll, jah. Siin ei võiks olla kuskil midagi nähtavat. Et saaks lõbusam, et saaks põnevam. Riskime, äkki ongi. Ei no, peab olema. Küsimus on, et kus? Ma olen fine sellega, et kuradi ma ei pane seda tagasi eeldusel, et me teame, et see ei ole mootoris. Kõige sul endoskoopi ei ole või? Ei tea küll. Kaatsime midagi tähtsat ära. Mootoris jah. Me ei tea. Mõni seib. On küll jah, seib jah. Jaan, mul on siibel saatadest. Ok. Selleks ta müügis ongi vist. Kuule, sina ise ütlesid, et A2 on meil lahtine. Mina oleks nüüd toas ka istuda edasi. Kõik lased läbi enam vähem. Tõenäoliselt. Ma ei tea, teeme pausi sellele, hakkame pihustid lahti kakkuma või neid poilasid. Ja teeks need ära, jah. See on kuradi, mis see on, 13 või? 16. Mis siis ikka 17? No? Siukse keskmise tugevusega vähemalt on kõik kinni. Kas me paneme midagi vahele või lihtsalt tuugelt hakkan lammutama või? Näputugevuselt lahti ei ole midagi. Ei, kõik tuleb lahti võtta, jah. Tuleb kõverad peale olla. Kusjuures Sangyongil, sellel suuremal, sellel on PEM-i mootorid, PEM-i sillad, PEM-i kast peal. Mitte PEM-i, Mersu, jah. Mersu, mitte PEM-i. No PEM on ju selle, länkari. On PEM-i mootorid. Jah. See X5 tuli länka selle Land Roveri järgi. Ma millegipärast usun Mersu mootoritesse rohkem kui PEM-i omasse. Ja mul on töökaas on ütlema vaata, et 2 autot, mis kunagi tee peale jätta. PEM ja Mersu. Armatuur võib põleda, kõik mootor võib põleda, aga tee peale sa ei jää see mootor. Et tuleb takso järgi või? Ma jäin PEM-iga tee peale, mul lõppus kütused. Vaata, see on juba oma lollus, eks ju. Selle vastu. Ei, Seir näitas 15 liitrit paagis. Ja see on oma lollus, selle vastu ei saa. 39. Kui oleks sellist finantsi, mina oleks Mersu peal. Üldiselt on need kõik sakslased siuksed. Enam on talutavad. No Audi ei ole reis. Mersu roostetab rohkem kui PEM. Roostetamise küljest küll jah on, aga Mersul peab tegema iga aasta korrosioonitõrje või üle aasta ja siis ei ole väga hullu. Täpselt samamoodi Siguli oli vanasti, kogu aeg pidid kõik logarid, kõik kiskusid ära, logarid ei oldki tal küljes. Logarid tuli ise panna. Mul on paksud näpud ei lähe. Ui, põhjakas, mul oleme seisnud praegu põhja peal. Kõlab lõbusalt. See on täpselt, vaata, kuradi kokkub siit ja kuradi selle starteri vahele ja sinna ei saa nagu ligi ilusti. Ma võtsin selle kuradi piibu ka eest ära ja... Miks ma rõmmu heiskeid ei kuule? Miks sa peaksid? Miks sa peaksid? Ma eeldasin, et kuradi selle aega, kui ma põhjal käin, siis saad et korda. Sul on see kuradi saadanud? Ei, mitte täna. Oi, sa oled asukohta vahetanud?
jaa, seda küll. No ma ei näe mitte midagi. Ei midagi enamat. Nonii, nagu sa nägid, ma igaks juks teen siia filleri, ma ei tea, palju ma siia jätan. Aga nagu sa nägid, siis kollet ära võttes kukkus meil üks seip. Seekord päriselt. Ja siis me otsisime ja me mõtlesime, et see kukkus ikkagi mootori sisse, sest et me ei leidnud seda mitte kuskilt. Ma kuulasin tagasi seda videofaili ja nüüd ma panen siia kohta täpselt selle lõike, kust ma kuulsin ära, et ta ei ole seal silindris. Pidi otsi üles tulema. Midagi kukkus. Midagi kukkus, jah? Pidi otsi üles tulema. Pidi otsi üles tulema. Nagu me kuulsime, ta oli tõk-tõk-tõk-tõk. See viimane pauk oli, tal oli päris palju metallist rikošetti, aga see viimane pauk oli nii parajalt tumine, et see ei saanud mitte mingil juhul silindri peale kukkuda. Nii et me leidsime selle ülesse. Kardaani risti all. Ole, saada prossa. Kardaani risti all on Ja tundsin. ja vooliku ja põhjaplaadi vahel. See on täpselt see koht, kuhu ma ei mahtunud. Vähemalt me teame, et see ei ole mootoris. Seda küll, aga... Jumal tänatud Apple'ile, noh, sest et okei, see on delay'ga, aga ma SharePlayn oma musta arvuti ekraanile ja siit on näha, kus see on. Ja nüüd on niisugune situatsioon, kus meil on väga külm, sest et meil on õues -11, toas niisugune tubli -3 või midagi niisugust. Ja see on ikka veel seal põhjaplaadi all, aga varsti läheb soojamaks. Nii et tuleme hiljem tagasi. Viskasin siia igast pabernutsakad igastugustesse avadesse ette, et siia puidutolmu ja asju vahele ei lähe. Miinus muidugi salongi oma, aga noh, see on salongi oma. Ei tohiks nagu midagi liiga hullu olla, nii et me tuleme tagasi siis, kui soojaks läheb. Sinuga aga näeme juba kohe praegu. No nii, nüüd on soojem ja oleme tagasi X-i juures. Ja ma vaatan, ma editisin natukene seda videot siin vahepeal ja ma vaatasin, et kuna meil oli siin nii palju tegemist ja nii palju rääkimist, siis ega ma ei filminud korralikult seda, mis me siin tegime. Mis me siin tegime oli lihtsalt see, et võtsime need stutsid lahti, vaatasime, panime risti ilusti kinni, sammhaaval, et saaks ilusti korda, aga sellel ei ole otseselt vahet praegu, sellepärast, et no, vaatame vari jääb peale, et siin on päris märg, mitte ainult siit strutside juurest, vaid ka siit tagasi voolude juurest, nii et siis mõtlesime koos Rasmusega. Jaa! Mida? Kas me sinna ei võiks parkida? See on palju soojem. Siis me oleme koos Rasmusega tagasi siin. Mõtlesime, et kui meil juba on sisselaske kolle maas ja siit näeb nii kole välja, et siis vahetame ära selle tagasivoolu vooliku ja kui juba, noh, siin on markeeringud peal, et keegi on pihustite küljes juba käinud, nii et äkki need tulevad ilusti välja. Võtaks siis need ka lahti ja vaataks äkki need pihusti seibid üle ja pihusti tihendid. Äkki joppab, saab leketest lahti ja äkki tekib ka kütuse surve tänu sellele mingi lemenkombel. Ja siis ta läheb igast asendist ilusti käima. Vähemalt loodame. Ning kuna meil kukkus sinna põhjaplate peale üks nendest seibidest, mis siin peaks olema, siis ootasime soojamat ilma, kus riietega ei mahu siia vahele, et otsida seda põhjaplaadi alt. Ma ei mäleta, mis teema eelmine kord oli, kui meil seib kadunud oli, aga seekord me ei viitsi, tuleb välja, et neid saab üksikult tellida. Las see seib seal põhjaplaadi peal olla, viskame ka üks uut asemele.
täna kuradi õues on juba +3. Eelmine kord oli sees -3. Nii. Sa tahad oma pistikumaagit teha või? No sealt juba on diisline kõik. See 3, mis sealt kõik diisline. See on kõik kohad diislised. Veel imelikum oleks, kui see oleks bensune kõik. Fair enough. Nii, siis võiks olla ju ops. Sealt ei tule. Need on lahti. Kas selle peab ka äkki lahti tegema? Tea, kas see tuleb välja või ei tule? Jep, see tuleb välja. Teist tuul. Kuidas sa hakkad panema, sa viskad selle meelega üle. See on haige. Läks näppude vahelt surakina. Ma näen, siin on. Rasmus kasutab minu pesapallikurike seda. Ma demonstreerisin seda neile. Just otse. Ja sa ei saa sellega sinna lõigeks. Vaata, kui sul on see endoskoop, see on väiksem veel ju. Unless meil ei ole vaja seda. Lihtsalt teissugune attack angle oli vaja. See higi vana probleemne. Kas ma su selle võin kuskil sinna isata? Ei. Kreedi, kui sul igav on, sa võid vaadata, seal taga on üks kruvi veel, mis on ümar. Kas sa saad kuidagi sinna ligidale? Või ta ei ole ümar, ta mingi üks kant võib-olla on. Sest et kui ma hooldust tegin, siis ma ei saanud seda potsikut siit pealt ära. Sest et see tagumine lihtsalt ei tulnud lahtina. Siis ma rõvedalt väännesin siin igate pidi. Värde nurga all ka, jah? Muidugi on. Iga otsa peale. Ta ei läinud siin. Seal on see kuradi kõige viimane kuradi tagasivoolu. Laps sai. No tagasivoolu on lahti. Aiaka asi ongi see, et tea, mis nurgal päriselt need pehustid siit ära tulevad. Kui see peaks ette jääma millelegi, siis see on ainuke murekoht. Täna võib. Täna on riided. Põlvi ei ole. Rasmus on lihtsalt popp. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Tead, ma keerasin kinni kogu aega. No siis sa keerasid üle, jah? Ma keerasin üle, jah? Always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time. Ma ei tea, mingi vend on selle nii ümaraks siin keeranud, et... Seal üks kant peaks olema kuskil. Mitte ühte kanti ka ei ole. Kui sa juba seal oled, kas sa saad sellele teisele ligi sealt? Kellele? Siia, see kuradi torks peaga. Mis torks peaga? See siin.
alla kukutada? Soovituslikult mitte. Kui sa väga tahad. Nii, siis on kuradi tagasivool lahti ja või noh, tagasivool on lahti, tagasivool eest ära ja Sorry, ma tein saepurusuga. how dare you. No võt, tead, täpselt niimoodi teerisingi. Nüüd selle tagasivooluga on sükene asi, et see jookseb siit kuskilt vulu ja täpselt siia. Ja nagu näha, siis see on paremaid aegu näinud, aga siin ei ole klambrit ega midagi peal. Siis me korra mõtlesime, kas paneme klambri või mitte, aga siis otsustasime, et ei pane. Nii, keegi routingut ka mäletab. Aha, kuskilt lihtsalt noh. Ops. Tagasivool on maas. Ega noh, siin vähemalt 2 selle klemmi otsast, 3 klemmi otsast on märjim kui teiste oma, mis võib olla meie tilgutatud, aga suurema tõenäosusega lekkis sealt. Noh, kuiv on ju, see kõige esimene. See on kuiv. See on juba märg. See on juba märg. See on ka märg ja siitades on kuivad. Hei, tulevik Ulja on siin. Nüüd võrreldes sellega, kui me filmisime seda pihustite videot, on minu olukord siin töökojas muutunud märksa paremaks. Nüüd ma olen juba tükk aega ägisenud, et minu tongraud ei tõsta minu X5 või siis nüüd ka minu Volvot piisavalt kõrgele ning see tõste, mida ta teeb, sellega on päris raske. Lisaks sellele on Rasmus siin tükk aega rääkinud sellest, et meil on liiga pime ning ka teie, head vaatajad, olete välja toonud seda, et me peaksime omale ostma pealambid ja võib-olla siis mingisugust muud valgust siia juurde. Aga mina olen olnud sükene kokkuhoidlik, et öelda ilusti, ja ma pole ostnud. Nii et meile tõttas appi sükene firma, nagu on Mototron. Mototron on alustav Eesti auto- ja elektrikaupade e-pood, kust võib leida päris hea hinnaga igasuguseid põnevaid asju, nagu näiteks igasugused garaažiseadmed, elektritööriistad, kui ka näiteks mingisugused lihtsamad varuosad, nagu näiteks õlid autodele, tekstiilmatid või rehvid või akud. Ja Mototron pakkus mulle sükest väikest koostöövõimalust, aga ma ei tahaks reklaamida mingisugust firmat, kellest ma ei tea mitte midagi ja ma ei ole üldse kursis, kuidas nad töötavad ja ma ei taha anda mingisuguse katteta lubadusi. Nii et enne kui ma sellega nõus olin, otsustasin ma oma elu natukene lihtsamaks teha, nii et ma käisin ja testisin Mototroni e-poodi. Ja noh, nagu sa võid arvata, ma ostsin sealt omale midagi kallist, milleks on suur tungraud lõpuks ometi. Küll aga ma olen juba varasemalt otsinud omale mingisugust suuremat tungrauda, millega oleks hea ja kerge tõsta autot. Niimoodi, et lõpuks ometi oleks mul rattad natukene rohkem maast lahti kui ainult natukene. Mul on isegi tagaratas maast lahti. Ning usu sa mind, ma ei maksnud selle tungraua eest üldse mitte liiga palju. Ma olen juba ammu otsinud omale mingisugust seda suuremat tungrauda ja mul oli täna vähem vaadatud seal mingisugused asjad välja, aga kui ma hakkasin Mototroni lehel surfama, siis jäi see mulle koheselt silma just oma hea hinna poolest. Nüüd see ei olnud see, et teised tungrauad, siuksed oleks mingi 300 olnud ja mina sain selle 30-ga. Ei, ma maksin ikkagi päris raha selle eest, küll aga seal oli piisavalt märgatavalt väiksem hind kui teistel, et ma lihtsalt ei saanud jätta seda ostmata ja olenemata sellest, mis iganes diile teised pakkusid, mul oli majanduslikult mõistlikum võtta just see. Nüüd lisaks sellele tungrauale ma tegin oma elu lihtsamaks ka sellega. See on pisike ratastel alus, millega ma saan auto alla piiluda. Kuna mul on halb selg, siis see on päris hea asi mulle. Mul on päris mugav ja mu selg ei kannata üldse. Sarnaselt sellele tungrauale, selle aluse hind oli sükene, et miks mitte osta. Täitsa hea pakkumine. Hea meelega võtsin selle, tegin oma elu natukene lihtsamaks ja siiamaani ei kahetse. Oi ei, ma olen auto all. Oh, hello, Kardan.
Nüüd, kui ma asjad ära tellisin, siis Mototroni üks eeliseid on see, et nad kasutavad TPD-d, et saata seda kaupa, mis tähendab seda, et ma olen loll ja ma tellisin reede õhtul, nagu mingisugune kella 7 paiku õhtul, tellisin sealt asju ja ma teadsin, et ilmselgelt ma ei saa tükk aega seda kätte, et võib-olla järgmine reede siis. Ei, oleks ma olnud teisipäeval kodus, ma oleks teisipäeval juba asjad kätte saanud, sest et ma tellisin rasked asjad, valisin kulleri ja sain kolmapäeval, aga ma oleks saanud teisipäeval need kätte ja samamoodi ka pakiautomaadiga, sest et TPD on minu isikliku kogemuse põhjal vaieldamatult kõige kiirem pakkide kohale toimetaja Eestis. Nüüd aga, millega siis Mototron täpsemalt meile appi tõttas? Sorry, see ratastel alus on absoluutselt kõige lõbusam asi, mida ma viimasel ajal tellinud olen või just mul üldse garaažis on. Okei, ma lõpetan siis. Millega see Mototron meile appi tõttas? Seda ma praegu päris ei räägi. Kõigepealt ma lihtsalt natukene räägin sellest firmast lähemalt ja nüüd järgmises videos saame täpsemalt teada, mismoodi nad meid aitasid. Seniks aga, kui sul on vaja mingisugust garaažitehnikat, elektritööriistu, mingit muud kaupa, siis vaata kindlasti mototron.ee ja tuleviku Uljaniga kohtume juba X5 pihustite teises osas. Pihustitega me teeme niimoodi, et me üritame need maha võtta, aga kui miski millegipärast ei tule maha, siis me seda pihustit lihtsalt ei tee. Sest et meil ei ole mingisuguseid neid rakiseid või asju, millega maha võtta neid. Nüüd kogu info, mis me siin tegema hakkame, pärineb ühest BMW Foorumi postitusest, kus üks vana vahetas oma 2,5-silt diislil vist äkki klapikambri kaant ja tegi sellest üliägeda postituse, ülidetailse koos piltide värki. Ja siis tema sõnul siit pihusti otsas on võtta ära need 8-millised poldid ja siis hakata neid kaanes tutse siit üles keerama sellest torks otsast. Ja siis see peaks pihusti piisalt välja tõstma ja seda me hakkamegi praegu proovima ja loodame, et õnnestub. Seda saab olema lõbus siit ära võtta. Oota, skeem. Huvitav, mis siis juhtub, kui ma lihtsalt käsitsi mitte midagi juhtub. Aga kui ma äkki kahe näpuga... No, Tikud on küll suht lahti. Mis asja? Tikud tulid küll kergelt lahti. Jah, sealt üks see tuli, jah. Ma ei tea, mida sellest arvata. Ma ei tea. Nüüd küll. Torkspekke teed ikka. Ei. Teeb üldse midagi või? Aga ei tee. Tea, jah. Pihust ikka ei tea. Õpetus ütles, et need 8 poldid maha ja keerad tikke nii kaua, kuni siis see pihusti välja tuleb. Ütles kuredi kruvikaga ka sa aidata sealt kuredi vahelt. No, pihusti keerab. Ma just nagu tuletan sulle igaks üks meelde, et mul on väga head kogemused viimasel ajal pihustitega. Jah. Pihust on lahti. Aha. Aga ta tuleb ju tegelikult kohe ära, eks ju. Jah. Ta võiks tulla kohe ära. Pihusti!
Mis? aga ma ei tea, mõist. Siin on pihustiseib. Ai, vabandust, siin on pihustiseib. Mis on siin kinni? Mitte valgust otsa peale. Ma jõudsin näpuga muidugi ära pühkida suure osa, aga see kõik tuli sealt otsast. Aiseb täpselt samamoodi nagu su sumps. Bemmil ma mõtlen. Ne? Ma ei tea. Mis me sellest arvama peame? Et asjad võiks puhtaks teha. Aga ma nõusutan ka. Mis kuradi? Jumal ilus kuradi. See on heavy boy. Mis sa siis arvasid? Lähneb kuradi. Kas mul on koroona või? Sul või? Jah, siis ma küll ei tunne mingit kuradi. Ma suudikas on, ne? Ei ole. Mingi kuradi. Siia. Lähneb lihtsalt nagu metall. Otsaga peab vist suht ettevaatlik olema. Siis peale sai nõu. Prügi. Siin vahel on küll räigelt mingid krasti panen vist puid Rakula videos ka alla juba, Nii. kui me juba alustasime. Nii. Rakula on pihustid. No nüüdseks juba või kui veel mitte, siis suht kohe saamas 2 aastat. Tal on lihtsalt pihustid. Kõigepealt sõitsid aasta aega lihtsalt autos kaasas. Ja siis ta viis koju ära, sest me kiusasime teda, sest ta ei vaheta neid ära. Lihtsalt sõidab pihustid autos ringi. Oorata võiks ka ära vahetada. Uus seibust jäänud tagasi. Jah. Rasmus teiste meestega suhtlemas. Mis asja? Ma suubisin sisse, kui õnneliku näoga sa olid, et Rasmus teiste meestega suhtlemas. Jah, ta saatis mulle pildi või selle video oma pihustist. Ütles, et juhuslikult on võrrelda. Siis ma ütlesin talle, et ta kahetseb seda. Ma oleks jälle pihusti bracketi peaaegu siia alla visanud. Me siis Võtsin seda pihusti bracketi sinna, vaata. Ära seda maha lükka. Davai, ma proovin mitte. Ma võtan siis teistelt ka need kuradi 8 millised kuradi lahti vähemalt, Siin sees on meil igasugused seibused. Meil on tagasivoolu komplekt. Kaks seibi sinna sisse laskele ja tagasivoolu komplekt. Nüüd on meie korra mõtlema, et mis siis on, mis siit vahelt hoopis lekib? Mis siin on ka keere ju? Lekkiv koht nii-öelda. Ma ei oska sulle kaasa rääkida. Võib küll olla, jah? Nojah. Ja siis me tuleme pièce de résistance. Meil on biostiseibid, biostitihendid siia juurde. Kumba sa ennem tahad, seibi või tihendit? Tihendit. Mis ma teen nüüd? See seibi peaks tegelikult äkki sinna põhja panema, sest nagu ei või? Aga ära lugist. Pane paber vahele. Kuule, sama. No. Ma panen paberi vahele. Juba jõudsid selle augu täis top. No, kuradi siin kõik on nagu, et miks sa kuradi saepuru kuradi tehases teed kuradi asju. Niimoodi läheb kuradi sae tolmootorisse. Kus see taskulamp on? See on seal, kus ta kukkus. Ei tea teile.
ei tea . Sõid sirgu, jah? Yes. Mis sa karjud? Mis mul on kass kodus? Sul on kass siin ka? See klamber kadus juba . Mis klamber? See bracket . See on seal sinu vasaku käe juures. Kiiso. Ma ei tea miks , aga ma Aga sa? kujutaks ette , et see peaks nagu palju sügaval minema . Teised on... Aga see on , bracket on poltide peal juba omadega . Kas see bracket on õiget pidi? Ma ei tea , mis pidi ta oli . Ma arvan küll , et õiget pidi . Aga tuleb välja , et ei ole . Kas see ei pea siit vast siin ? Mis nüüd on need ? See ei pea jäänud siit vast . Noh, kurat juba palju tasapinnalisem ju. Ma ei tea , või selle tihendabki poltidega ära või mutritega ära . Selliseid asju võiks lugeda . Väga hea , et ma just kaamera panin, siis on näha, et mitte ainult mina ei loobi asju alusetult sinna . Anyway, me proovisime , noh nüüd tuli teine pihusti välja . Vaata , fokusseeri ära . On kanki , jah . Ta on nagu kiht lihtsalt peale , vaata . Täiega siin . Jah, mis ma siin ennem ütlema hakkasin, oli see, et see tikkpoltide teooria minu auto puhul vähemalt ei tööta. Vähemalt nende esimese 2 pihustiga. Ja ma nüüd ei tea, kas see nüüd on viga selles, et see ei tööta iga mootoriga, et mingi spetsiifiline, kuna tal oli 2,5-ne, siis see 120 kilovatine M57, see on 3-ne, 135 kilovatine M57. Või siis keegi on siin juba mingisugust jama eos juba teinud, nii et kõik on võimalik. Ganki . Kõigile neile, kes ütlevad, et ma surun selle nõela siia sügavale sisse, siis te eksite . Ma hoian enda sõrme, et hoida eemale seda nõela sealt . Juhul kui see peaks olema vale liigutus . Ega me ei tea, mis me teeme. Väga inspirational asi, mis ma TikTokis nägin, oli mingisugune ala 10-15 asja, mis on siis vale arusaamad meeste kohta nii-öelda. Ja üks oli see, millega mul endal oli vale arusaam ka, et mehed oskavad asju parandada. Tegelikult oli lihtsalt see, et mehed võtavad asju lihtsalt lahti ja siis panevad kokku tagasi ja siis loodavad, et need töötavad. Ja see andis mulle siukse päris mõnusa motivatsiooni boosti. Ja siis oligi see, et teeme seal X-viia korda juba . Või kas just korda, aga see on mingisugune 50 eurine fiks. Võtame asjad lahti ja paneme asjad kokku tagasi. Yeah. Vahetades paar tihendit tee peal. Yeah. Jah. Kas sa selle bracketi lihtsalt üles või? Ei. Oota, ära pane seda siia, see läheb põhja. Professional. Oota, näita valgus siis siia ka juba. Kes seda bracketit on siit kuskilt näha? Ta kukkus sinna nüüd. Näed siin samas. Saad ise.
Ära kukuta. Nii. Tihend sai. ma ei tunne mingit lõhna, mul on vist koroona või midagi. Hea teada. Tänan teid. kas sa bracketi panid ikka õiget pidi või? Nii. vahel on täitsa tore sinuga ka meeles seda. Lihtsalt ilma asjata või mis asja? ei, asja ette ikka. ilma asjata ma millisin tive nagu kogu aeg liiga palju. Teie läks ikka kõvasti rohkem sisse kui see. Oh, Läks. oh. siin on mingisugune theme emerging selles suhtes, et pihustil see eespool olev 8 milline polt on päris nagu tugevasti kinni keeratud, aga see tagumine polt, see on siukene kuradi ligade-logadi. Kurat, me ei ole harjunud nii vara tegema asju. Muideks, kell on 7:30. Õhtul, mitte hommikul. jah, Loksumusaatsust tuleb päris ilusti või siis on kätte kinnistatud ja võib-olla veits aitab kruvikaga sealt veel kaasa, aga muidu tuleb päris ilusti kätte. Vaata, et bracket ei kuku. Võidki bracketist tõsta teile. See on küll... anna lõppi. Võtan, võtsin. Puhas diisel, nagu puhas diisel. Süke pislakas teeb üle pea. Käsi diisliga koos, jah. läbi paberi sekundiga. What is failure? Kus see diisel sinna saab? No diisli asju ma ikka tunnen, jah. Ma tahtsin küsida, et mis te teete väga teil läheb või? Meil on 3 pihustit käes ja me teeme selle pihusti ära, mingisugune 10-15 minutit ja siis tegelikult tahaks teed juua, kui äkki on võimalik. Jaa. See on see koht, kus see tagasivool hakkas, see on see esimene tagasivool, mis kuradi väga märg oli. Ma ei ole nagu spets, vaata. Aga kui vaadata siit seda tihendit, ma saadan Jaanile pärast pildi ka, et saab lähemalt panna. Ja siit nagu see äär kõik. Ja ma arvan ühitud nagu kuidagi. See tihend näeb suht nutune välja. Kas see võib olla viga või? Ei no, sealt lekib ta silindrisse pigem. Aga noh, ongi see, et... ma ei tea, ma ei ole mehaanik. Tihend on pilbasteks ja seib kukkus ise ära. Ei, vähemalt need pihustid tulevad ilusti välja. Ja, ei, kõik on siiani töö, super luks, koputab vastu puitu. No vaata. Jumalast sodiks. Vaata, kui palju tumed on ka see pihusti on. Siis olid palju heledamad. Vaata, Jaan. Nii. Siin on see stakk. See ei liigu siin üldse. Mis selle point on? Ma ei tea, keegi ei tea, aga see ei liigu siin. No nii, meie läksime nüüd tuppa sööma ja teed jooma, nii et siin on hea koht, kus väike paus teha ja sellega lõpetame esimese osa X5 pihustitest. Kui sul meeldis see video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, sa võid subscribe'ida minu kanalile, juhul kui sind huvitab, mis saab sellest X5-st edasi või siis mõne minut teise autoga. Ja all kommentaariumis võid sa märku anda, kui on mingisuguseid nippe või trikke, mida me peaksime teadma järgmine kord, kui me tegeleme sükse asjaga või kas meil jäi midagi vahelt ära või tegime midagi valesti. Ja näeme järgmises osas.